Hamutuk ho APV 23 Online News atu nune'e hodi ita bá akompaña hamutuk Doutór Mari Alkatiri ninia diskursu. Doutór Mari Alkatiri iha nia diskursu hateten katak sistema kombate korrupsaun sei funsiona tanba krime iha krime, polítika polítika. Sé mak osan Estadu ne'e tau, sei hatama sira-nia bolsu, sei hatama ida-ne'e. Sistema kombate korrupsaun sei funsiona. Ne'e ha'u dehan kedas. La iha persegisaun. Mas krime é krime, polítika é polítika. Ohin sekretáriu, lakon la'o, lakon ona subsídiu. Aviaun primu nian bele fó subsídiu. Ne'e mak realidade. Entaun, halo ba. Agora, aviaun la temi ona, haksolok sira ragu-ragu ona, dehan fali atu halo auditoria ba uma rezidénsia full-lolo. Uluk sé mak rona naran full-lolo ne'e? La iha ema rona. Agora hotu-hotu mai ko'alia mak full-lolo. Ade halo de'it ba. Halo de'it ba. Persegisaun, loron ruma, ita sei la hatama persegisaun. Ódiu, loron ruma, ita sei la hatama ódiu. Doutór Mari Alkatiri mós afirma tan katak Amu Papa mai vizita iha Timor-Leste hodi fó bensaun no grasa ba ema hotu, i ba ema kiak no mukit. La'ós lulun hotu povu kiak no mukit hodi bá subar iha fatin seluk. Karena bensaun ne'e ba ita hotu. Mai sira ne'ebé mate ona, fó an ba mate. Mai sira ne'ebé sei kiak iha li'ur, i mai konta, konta, konta. Ne'e mak Papa lori mai. Lalika halo kosmétiku demais, lalika halo make-up demais, tudu ema kiak sira-ne'e bá subar. La'ós de'it atu preokupa ho katólika. Nia atu salva, nia atu ajuda, atu kontribui atu salva umanidade tomak. Ne'e mak nia halo. La preokupa de'it ho katólika. Papa ba mundu tomak. Ita hakarak nia atu vizita. Maibé, se Papa mak bele vizita tinan-tinan, ha'u hanoin furak Dili ne'e furak nafatin. Hah? Make up de'it mak sira halo iha Dili ne'ebá ne'e. Ne'e portugés ne'e kosmétiku. Papa ne'e Papa ema kiak ninian. Papa be hakarak ajuda ema kiak. Sira lulun tiha ema kiak hotu husi Dili bá tau iha Lautém ne'ebé. Doutór Mari Alkatiri mós hatutan tan katak povu bolu ona ita, ita tenke hakbesik an ba povu bainhira povu presiza ita. Tanba ne'e mak ha'u dehan, povu bolu ona ita fila, ohin ha'u. Povu hatene katak ho Fretilin sira-nia, mak sira bele kore an. La iha tan. Ne'e matan-been, matan-been, buaya, la buaya, matan buaya, la buaya, buaya sira. Povu hatene, falta de'it ita hakbesik an ba ema hotu. Porque agora la'ós ita de'it mak seluk. Ema rihun atus sira mak vota ba sira ne'e, hira mak hetan benefísiu? Hira? Barak liu mak terus hamutuk ba ita. La hetan buat ida. Tempu ida-ne'e. Povu bolu ita fila. Tanba saida? Naroman atu mai ona, nakukun atu toba liu. Kontinua sabe yang terjadi. Ya, governu ne'e atu mós atu rezigna para iha dezgovernu, la iha eleisaun antesipada, sabe yang terjadi. La iha tan. Se atu iha maioria ida ke la hanesan maioria agora iha Parlamentu, maioria seluk, Fretilin, CNRT, ou Fretilin, PLP, Fretilin, KHUNTO, PLP, ou PD, ami mak Fretilin. Ita bele la manán eleisaun, mas ami ita-nia. Ne'e mak realidade. Ne'e langsung 2014 bele nia xave ida para loke nia la'o para atu hasai orsamentu nasionál. Xave iha ita-nia. Se ita bá eleisaun munisipál, ita manán, xave Fretilin. Se ita bá eleisaun munisipál, mak ita lakon, xave Fretilin fali. Tanba ne'e, na'i-hetan sira prepara an ba eleisaun munisipál. Ami liafuan mak ne'e. Na'i-hetan sira, tanba xave ita-nia liman. Xave ita-nia liman. Naroman sa'e, atu kuatu toba. Urus ida-ne'e sa'e toba. Ita toka oitavu governu, para dehan ba Xanana nia la'ós na'in ba rai ida. Ita tau ita-nia ema oitavu governu, tanba CNRT hasai sira-nia. Se sira la hasai, ita la tau. Tanba ne'e sira be hanoin katak bele iha oitavu nonu governu, Raimundo Lago, atu tama ba lori Fretilin laran, ida-ne'e mimpi siu-boot, siu-boot. Atu hanesan. Tanba ne'e ema balu atu prepara an ba eleisaun munisipál. Ne'e mak sira halo ne'e. Tanba ne'e kamarada, kamarada sira, reflesaun ida-ne'e. Eleisaun munisipál atu akontese. Labele ona atu akontese 2024. Maibé labele mós akontese de'it 2026, se akontese 2026. Entaun, agora, portantu, ko'alia, Prezidente da Repúblika, o Primeiru-Ministru agora xoke malu. Ba ha'u ne'e la novidade. La novidade. Ha'u espera buat ne'e kleur. Tanba sira na'in-rua hotu-hotu iha nia ego rasik. Ida seluk la aseita atu sai instrumentu ida seluk nian, maibé iha limites. Mas se sira xoke malu duni, se ba ida maka atu monu, sira na'in-rua monu hotu. Se sira la xoke malu, sira na'in-rua sei monu hotu. Tanba xave ita-nia liman. Maka ne'e, obrigadu. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.